Naam, haray lanndal ngal ɗo, Ustaas, ko sonnaajo mo mi janngitata woni ko heɓi ɗo nawnaare muuso hoore. Jooni non, on hoore nden muusay mo, tampinii mo haa ko haɓɓuɗo on no ko waɗuɗo niqaab. Wono woni mo e muusirde ɗon ko embere no woni haɓɓirde niqaab on non, ko non woni mo e muusirde. Ka o woni haɓɓude ɗon niqaab on. Jooni si woni o waɗa, ɗee ɗo balɗe fof o itti niqaab o himo ka nder suudu. Alaa mo e muusude. So o watti tun ko foti e fanɗude o yaltay tun hoore nden muusa mo haa feƴƴiti. Jooni non hannde o lanndii mi mo faalaa ittude. Haray ko non kam min mi jooni yo habbo mi lanndoto karamokooɓe ɓen. Iyo, haray ko lanndal ngal ni. Si tawi faaminike nani. Assalamu aleykum wa rahmatullah. Wa aleykum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. ثم الصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين، نبينا محمد صلى الله عليه وسلم. Amma ba'du, haray on hiwritaama, on hiwraama, banndiraaɓe tedduɓe, e ngal lanndal mon labaangal, lanndal mawngal. Haray ko adii kon taho, eɗen wi'a toutes nos félicitations e ɓe banndiraaɓe men tedduɓe, lanndanaaɓe ngal lanndal ɗo. Hiɗen tori Allah subhanahu wa ta'ala, kala ko woni ɓe muusude kon, kala ko woni ɓe sonjude kon ka sala maɓɓe, en torike Allah yo Allah ittiran ɓe ɗum sabu yurmeende makko nden. Ɗum ko go'o. Ɗimmun ɗum en torike Allah kala tampere ko ɓe feƴƴini e muuɗum, yo Allah waɗan ɓe ɗum montirɗum bakkaatu, Allah waɗan ɓe ɗum ɓantirɗum darja, ɓaa haray ko fii Allah woni ɓe sonjude. Ɗum ko ɗiɗi. Tammun ɗum, hiɗen haani enen ɓee julɓe faamude, haray neɗɗo on tampere makko nden ka diina makko, sonjaa makko on ka diina makko, ka aduna ɗoo ko embere iimaanu makko on. Plus mo heɓi iimaanu, ko non o heɓiri difficulté, soit ka ɓanndu makko, maa o heɓa jarrabuyee ka diina makko, maa o heɓa jarrabuyee ka jawdi makko, maa ɗum ka ɓeynguure makko. Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam ɓe maaki, gomɗinɗo o jarriborte bi hasbi iimaanihi, embere gomɗinal makko ngal. Ɗum ko tati. Nayaɓun ɗum, faamen enen ɓee julɓe, gomɗinal men ngal ko yen faamu en gomɗiniraali Allah, en rewiraali Allah, tout simplement fii wota en heɓu annde, fii wota en heɓu souci, fii wota en heɓu tampere. Ko ɗum si Allah tabaraka wa ta'ala no wi'a en ka deftere makko, ɓaawo mi ado mi jaabaade ko honɗum mi konseyata banndiraaɓe ɓen. Allah no wi'i, أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. أحسب الناس أن يتركوا أن يقولوا آمنا وهم لا يفتنون. E ɓee yimɓe no sikka ɓe accitirte nii tun fii ɓe wi'ii ɓe gomɗinii Allah hara ɓe ndarndaaka, ɓe jarribaaka, ɓe testaaka, ɓe lorraaka. Allah wi'i, ولقد فتنا الذين من قبلهم فليعلمن الله الذين صدقوا وليعلمن الكاذبين. Allah wi'i, ko maa o ndarndoo ɓe. Ko maa Allah subhanahu wa ta'ala on ndarndoo ɓe, testa ɓe haa annda ko hombo woni goonguɗo e ko wi'i kon gomɗini, o annda kadi ko hombo woni fenuɓe. Parce que o jarribinoke attitiiɓe ɓen. ولقد فتنا الذين من قبلهم. Allah o ndarndinoke attitiiɓe ɓen. Haray ado mi waɗde conclusion. Ko ɗum waɗi ka Allah wi'i ɗon o ndarndinoke attitiiɓe ɓen. Se ndaari o sonnaajo arnooɗo ka Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam. O inni Nelaaɗo, min miɗo nawni nawnaare faɗɗeede. Mi faɗɗete, mi yana, mi tampa, mi piti pitinno, nawnaare nden no sonji lan. Mi torike ma Nelaaɗo torano lan Allah yo Allah ndikkinan. Nelaaɗo maaki, إن شئت دعوت الله لك أن يشفيك. Si ɗa faalaa mi toranto ma Allah, Allah ndikkine. إن شئت صبرت. Si ɗa faalaa a muññoto, أو كما قال عليه أفضل الصلاة وأتم التسليم. Ɓe maaki si ɗa faalaa kadi a muññoto. فلك الجنة, haray no woodan ma aljanna. Muññodaa e o sonjaa ɗoo. Haray ko aljanna woodan ma. On tuma sonnaajo on wi'i, Nelaaɗo, mi muññike few, mi muññodii e nawnaare an nden, mi muññodii e sonjaa an on. Kono mi torike ma jooni, torano lan Allah tout simplement, hara si mi iirike, désormais hara ɓanndu an ndun yaltitaali, conci an ɗin iwaali an, mi wirtii. Nelaaɗo towni sookeeje maɓɓe ɗen, ɓe toranii banndiraaho on Allah. Si o iirike hannde kay o nawnii, yo Allah surru ɓanndu makko ndun. Ila nden ñannde, o yanay, o iiroo, o talloo haa leytoo. A sikkay ɓanndu makko ndun ko goɗɗo ƴetti conci ɗin, kooli e makko, haɓɓi waɗi sikkoto e makko, hakkee ko Allah subhanahu wa ta'ala on jaabini kon. Kono ɓe toranaanoki mo Allah nawnaare nden yo ndikku. Hiɓe waawno toraade Alla, si o suɓino ɗum ɗon kadi, Alla ndikkina mo ɗon e ɗon. Kono o wakkili nden tampere ɗon. Ɗum ɗoo fow ko mi woni on yewtirde ɗum ɗoo, banndiraaɓe tedduɓe, ko fii yo on anndu taw ko haa honto julɗo on o heɓata sonjaa ka hoore leydi ɗoo, o heɓata sonjaa ka diina makko. Ko embere non no heɓiri sonjaa, o muññori, ko non baraaji ɗin kadi ɓeydori. En faami? Ɗum ko qadiya nayaɓo. Qadiya jowaɓo on, annde wallahi hijab, ko wiyetee kon conci sonnaajo, conci lislaam, yo anndu ko martaba wonande mo. Yo anndu ko yamiroore Alla woni ko o waɗi, wonaa faale goɗɗo, wonaa exigence goɗɗo. Yo anndu ko o waɗiri ko fii Alla, sabu aplikugol ko Alla tabaaraka wa ta'ala wi'i, "يا أيها النبي قل لأزواجك وبناتك ونساء المؤمنين يدنين عليهن من جلابيبهن." Ko ayyo annabaajo, yeeto sonnaaɓe maa ɓen, e ɓiɓɓe maa jiwɓe ɓen, e yeeɗaa rewɓe worɓe gomɗinɓe ɓen, ɓeynguuli maɓɓe ɗin, yo ɓe jippintin e dow maɓɓe jilbaabuuji maɓɓe ɗin. ذلك أدنى أن يعرفن فلا يؤذين. أيتها الأخت الكريمة، فاعلمي أن الحجاب فضل كبير والالتزام به طاعة لله عز وجل. Anndu ɓornagol conci lislaam, conci jilbaabu, hara ko fii Alla ɓornori. Ko honno wi'irten ko fii Alla? Haray toujours gollal ngal julɗo gollata ngal fow yo waɗir fii Alla. Wonaa yo waɗir semblant, naa yo waɗir fii goɗɗo waɗi, wonaa yo waɗir fii goɗɗo no yiɗi. Yo waɗir ɓay Alla no yamiri mo, hara ko لوجه الله تعالى. Si o ti waɗirii ɗum, yo anndu ko ɗoftagol Alla subhanahu wa ta'ala, ɗoftoo Nelaaɗo makko on. فاعلمي أيتها الأخت الكريمة، الحجاب ستر وعفة للمرأة المسلمة وطهارة لها. Wallahi. Haray oo jilbaabu, si o ti ƴettirii fii Alla, o ƴettirii sabu kulol Alla, sabu Alla e Nelaaɗo makko no yamiri mo, sabu Alla no farli mo yo ƴettu, yo anndu ɗum ko sutura wonande mo, ko nefinande wonande mo, wonande oo sonnaajo julɗo ko laaɓal wonande mo. الحجاب يحفظ المرأة من ضعيف الإيمان. Alla subhanahu wa ta'ala reeniray sonnaajo on, so o ƴettirii fii Alla, hara ko kulol Alla o ɓornori, Alla reeniray mo ɗum e lo'ugol iimaan. Alla reenay mo kadi e fee worɓe lo'uɓe iimaanu ɓen. Haray Alla dandii mo ɗum. E fadluuji ko ɗum ɗoo mari e ko tata لا تعد ولا تحصى. Haray oo banndiraawo ko ɗum addi, haray mi wi'i en ko yo en anndu taho, haray ka aduna ɗoo ko tampere, ka aduna ɗoo ko sonja, ka diina men ɗoo otin heɓay difficulté. Jooni non no waawi wonde il se peut que kon ko woni on muusude so on haɓɓii niqaabu on selon no ɓe maakiri ɗoo ni. Hara no gasa ko ko wonɗon haɓɓude kon tout simplement, hara ko hoore mon nde woni fragile, tata so on haɓɓii ɓay no woodi woɓɓe, min en particulier. Si mi hippike kufune, hoore an nden nde waawi wasi nde muusay lan. Nde waawi wasi nde muusay lan. Mi suusataa si mi hippike, ko ɗum si so remarque fayda ko heewi kon kufune haray mi ɗuuɗataa hippaade. Haray hoore nden nde muusay lan, hara no tiiri, no teeŋi. Donc ɗum ko naturel, woɓɓe ko non Alla tagiri ɓe. Kono anndi jooni kufune an on e niqaabu mon on wonaa gootum. Haray min na obligé mi waɗu kufune. Mais onon non ko obligé yo on waɗu, yo on ɓorno conci lislaamu suuɗon ɓanndu mon non. Hiɗen anndi non niqaabu on ko pecce ɗiɗi woni ɗon. Woɓɓe inni ko farilla, woɓɓe inni na farilla. Jooni non so on anniyike ƴettugol itta duttu on, ɓay ƴettuɓe ɓen waɗi fow kaamilan, ɓen ɗon on ɓe ittii duttu. Duttu fus alaa ton hannde kadi. Ɓen ɗon ɓe timmini. On faami? En wi'aali ɓe waɗaali ɓen timmina. Kono haray no manki, si yeeso ngon no yalti. Si ɓe ƴettii wi'uɓe ɓen wonde ma na farilla, ok, ɓe jaɓii ɗum ɗon. Kono amma waɗuɓe ɓen haray duttu alaa hannde ka sikku sakko alaa ton. Jooni non, haray no gasa no ko ko wonɗon haɓɓude kon woni muusinde salamu on. No waawi wonde kadi hara honɗum? Haray wota on jaɓu non jamais, parce que ko ɗon seytaane iwtiranta ooti. O iwtiranay ootin ka o miijora. Haa ko jinna, haa ko ɗum e ɗum, haa ko ɗum. Découragea ootin, ittina mo ko Alla yamiri mo kon. Haray banndiraaɓe tedduɓe, si tawi woni hiɗon ndaarude, ɓay hiɗon waawi waɗde manière ji buy. Hara na haɓɓugol, no woodi ton piihoy hara ko waɗugol ɗum on junnita, hara na haɓɓugol. Essayons manière ji buy ndaaron. Si tawi ko ko wonɗon haɓɓude kon sala mon on woni muusinde hoore men, waɗon méthode ji buy ndaaron, change on façon ji buy ndaaron no waawon waɗirde. Si tawi on ndaari on tawi kala no waɗirɗon, hoore nden muusay on, on anndi haray tigi tigi on wonaa innugol ko ko wonɗon haɓɓude kon woni muusinde on hoore nden. Si tawi non wonii on tawi ko haɓɓuɗon kon, hara so on haɓɓi, muusinay hoore nden, on heɓaali manière sinaa haɓɓugol, tata on waataali muññodaade e ndin muuseen ɗon so on haɓɓi, haray on waataa muññaade. Ɓayle so on muññike, haray no labaa. So on waataa muññaade, tawi solution hay huunde alaa no sunji on, no bonni hakkille mon, on ronku yo iwu few, on rewi manièreji ɗin fow. Haray ɗon, on ndaaranay woni sala mon. Haray on ndaaranay woni sala mon. On anndi ɓen si boneeji ɗiɗi waalodii, bone hibboowo ƴiiƴan e bone ittoowo wonki, haray ɗon ko yo tin suɓo bone hibboowo ƴiiƴan on. Haray ɗon on ndaaray woni bone ittugol ngol e bone accugol ngol ɗon hara no lorrii. Peesindiron ɗon ndaaron, ndaaranon hoore mon hakkunde mon e Alla. Ɓaa haray ko Alla yamiri on ko onon waɗani hoore mon volontairement. So on ittay kadi hara ko onon ittani hoore mon. Mi anndaa so on faami yewtere nden. Sabu yi'ugol mooɗon on waataa tinude. No wayi jooni si goɗɗo wi'aama himo nawni, nawnaare nde o waataa hooridude. Wonaa yo o fanku, o jokka ɗon tun. Dokterɓe ɓen inna mo mo nawni nawnaare nde o waataa hooridude e muuɗum. Lislaamu ko wi'i mo ko yo testu. O testa, o ndaarana hoore makko, o waɗa tajriba. Si tawi wonii hiile o waawataa, haray ko yo accitu. Anndi ɗon kanko accitani hoore makko. Awa ɗoo kadi hajja en teste ndaaron so on waataa muññodaade e mun. So muññodi e mun, wallahi, on nanii sonnaajo on ko ɗumanni kon ɗa. Naa puusugol ɗon e sonjugol on dey. Haray ko addi, ko mi addiri o qissa sonnaajo on ɗa ko yo ndaaru. Si tawi non sonjay on, laa yukallifu Allahu nafsan illa wus'aha. Allaahu fawaa wonkii sinaa ko ki townata kon. Alla wi'i, "Ma ja'ala alaykum fi diini min haraj." Alla waɗiranaali on ka diina e on ɓitto, yo on lorro. Si tawi lorray on haa feƴƴiti, haray ɗon on ndaaray woni. So on suɓike ittugol fii yo hayfan on, waɗon ɗum. Si tawi non on suɓike on muññike ɗon kadi, haray kadi ko kañun non. Haray ko ɗum ɗon mi mari ko mi yewta e fee ndee toɓɓere ɗoo. Haray ko ko ɓe innata kon, si goɗɗo maayi o ronku haray. Si goɗɗo maayi, o ronku, parce que naa bay piti pitinnagol, peɗoo fii wota o wonkii kin sorto. Kono finalement wonkii kin sorto. Haray ko ɗum wonɗon waɗde, hiɗon ndaarude testanon hoore mon. Si tawi on towndataa e muuɗum, lorray on woni, lorray on woni, on essayi manièreji ɗin fow no gerdon, fii yo on gardu niqaabu mon on. On tawi ko impossible. Haray ndaaron ko tawoton waaway on e hayfinande o hakkunde ɗin ɗon ɗiɗi, e ittugol ngol, e gardugol ngol garda lorra kan, ndaaron kañum ɗiɗi peesindiron, ndaaron ko tawi no hayfani on woo, waɗon ɗum ɗon. Hara yo Allah subhanahu wa ta'ala on, mi torike mo kanko Allah yo ittan on ɗum ɗoo, fii yo on waawu tabintinde niqaabu mon on, hara no hayfi, hara ɗon ɓuttini. Mi torike mo kanko Allah, ɓay kanko woni ko yamiri on ɗum. Si tawi kadi ko asku ɗum, yo Allah subhanahu wa ta'ala on, so tawi on deesidii ittugol, hara yo Allah jaɓiran on ko hedditii kon e muuɗum, o yaafoo on, sabuna ko kanko wi'i, "Laa yukallifu Allahu nafsan illa wus'aha." Wallahu ta'ala a'lam. Haray ko ɗum ɗon mi mari ko mi ɓangina e fee muuɗum. Haray wi'ugol ɗooti yo waɗu ittu, ittu, haray ɗum ɗon no metti fii. Ko yewtugol accida neɗɗo on e programme on, o ndaarana hoore makko. Si tawi wonii o ndaara wano ko yewtaa kon. Si tawi wonii lorray mo, haray Lislaam on no wi'i, ko wi'etee kon goɗɗo o daginanaama ñaamugol jiibe. Sabu honɗum? Sabu lorra kan. Ka, ɗon anndi kose, ñaamugol kose no harmi ka. Ñaamugol ko maayiri nii hara hirsaaka no harmani julɗo. Kono si yahi haa tawi o lorrorii heege, haa o maayay woni wonkii kin bonay woni, himo daginanaa ñaamugol kose winngin. Himo daginanaa ñaamugol ko maayiri kon nii jiibe. O ɗeɗɗike kadi, tawi ndiyan alaa, hay fus alaa ko dagii ko sakkitira ɗum ɗon, ko beere ɓattii, ko ɗum ɗon le waawata sakkitude, fewndo ɗon himo daginanaa. O yi'i, ko ɗum waɗi haray piiji ɗin ko non, ko ñaawoore nden ko non woni yaarude haray, inchallahu. Wassalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Si sawaaba woni e mon ko Allah arsiki en, si faljere woni e mon haray ko min woni ko falji, haray martaba moolanaaɗo no e waɗugol niqaabu si woti waɗiri fii Allah. Wallahu a'lam. Haray eɗen anndintina kala faalaaɓe henndaade ɗiɗo ka YouTube no organisori, yo ɓe yahu ka YouTube ɓe winnda Duɗe Diina TV, siga no yiɗon no winndora ɗoo ni. Binndol boɗewol ngol yalta ɗon, ɓe ñoƴƴa e maggol, talihun kun kadi yalta e ɗon, ɓe ñoƴƴa e makkun, siga no yiɗon no girta ɗoo ni. Ɓe waaway henndagol ɗiɗo question réponse ji e ɗiɗo bayanaaji ka chaîne meɗen YouTube ton no timmiri e no organisori. O wi'i ko ni winndirton Duɗe Diina TV. So winndirii ni on ɗaɓɓitii, on yi'ay chaîne on. So on yi'ii mo, on yi'ay binndol boɗewol ngol ɗon no wi'i yo on abono. ñoƴƴon e maggol, talihun kun kay yalta ɗon, ñoƴƴon e makkun, siga no yiɗon no gerda ɗoo ni. Yewtereeji feƴƴuɗi ɗin on waaway ɗi hendaade, arooji ɗin kadi on waaway ɗi hendaade. Ton kadi hino organise, ɗon anndi ka Facebook ko ɗo organisata. Ton non on waaway yaagol hara no organise, haray ɗon faala, on wi'ay ko karmo ko kaari mi heɗoto, hara ko yewtereeji on ɗon tun heɗotoɗon. Si ko an Docteur Mouhamadou Wuri Bari. E karmokooɓe ɓe yetten ɓen hiɗen feƴƴina maakuuji muɗum ka Facebook ɗo fow, haray meɗen wasiyo on, yo on seena ka YouTube ton, waɗa no min holliron ɗoo ni, abonnoɗon, on ɓeyda heɓugol nafoore, inchallah.